thupha hong pia hen la, tuni in zong khangno tampi tak maw, kimu thei man lungdam hang, naupangte hi zongin ah, nute pate pawlkhat zong nasem om, a hiangin ah tuni tampi tak kimu hi hang ci maw, lungdam ei. Tua leh, kei hun minute 3 hong pia kik ning in ah, tua sung tengin ah maw, i sinna lak pan tua ciamteh ngei sia ci maw. In ah tua khat le ning gen dih vua le guai. Tua hi kei leh, den ciang a vanleng kuan dong a nung zuih kul ding khat sia na ciamteh kei mawk in a cih leh vanleng kuan dong a kisit ngiat dih cia maw. Ok. Hih lam group pan nih, i pan nih, i pan nih maw. Ci ni leh. I masa sa, tua ciamteh ci lel, tuni zong hi sese lo, zani zong sese lo, tua sung teng limlim maw. Ok, koi lam pan pan ding? What did you learn? Ci maw, tua ciamteh ngei, ci maw. Ok, khutbetna pia pah ni guai. Hih lamah te zong na ready khol vo. I ciapteh khat hi ziau maw, i lungsim hong sukha penpen tua maw. Keima ciapteh hi level, hehpihna maw. Hehpihna, level. Pen level nam thum om. A khatna pen, hotkhiatna. Hotkhiatna i ngahna, kilawm lopi a i ngahna hehpihna maw. Nihna cianga, tuate, hong siangthosak maw. Siangthosak. Hehpihna, tua ciang thumna, tua hehpihna pen hong semsak zo, hehpihna. Thasak zo, Pasian sungah zong hong tasawn zo maw, tua hehpihna na, ci tua hin ci. Na sia luai guai, Topan thupha hong pia hen o. A lai sai, na sia luai, Topan thupha hong pia hen. Tua hehpihna level thum pen a thupi penpen na hi hi maw, hong sia. Tua ci ning gen, lungdam ei, Topan zasak semsem hen o. Ina, kei kong om theih sungsung pan ci ni maw, tam peuhmah bel sim kha ing ina, tuni ka lungsim a hong lawng phadeuh pen sila nam li maw. Sila nam li. In khatvei ciang kitel thei lo ina a hang ci dan mete, ngaihsut kik ciang i make sense mahmah maw. Ci ina, Pasian in hong piak a thupha hi zaw lo ina mete, bang hi leh eima i kiang pana, i sung pana hong pai pen mete tua tawh Pasian a ding i sep ciang hi leh a thupha hong nungzuih ci mai ni mete, tua dan level 1, 2, 3 te hi zaw lo ina sang penpen mete tua. Amen. Ci e, lungdam ngei. Khut beng ina Topa pahtawi ina, sia luai guai. Topan thupha hong pia hen o. Hih lam om lai hiam, hih lam, hih lam, hih lam. Ok, ka lai sai. I cici vete kei a. Amen. Hi ngiat ei. Topa kammal lawp mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding cih pen tha ngah leh tua pen pom suak ing ei. Amen. Khut beng ziahziah nei guai. I tate tungah tua pen en hilhsawn mawk leng bangzah ta thupi ding mate guai. Tua hi ngiat hi guai. Tutung i camp pen, tutung i cialpi pen bang ci ta, a man bek a cian dia, cian lo kinuntakpih pah ziahziah. Pi lai dek, koi khut beng ziahziah, tua teng mai dek hi maw, hun hawm thawh lo ding, vik ziahziah ding maw. Kei ka behlap ding hi leh pen bel Pasian thei taktak i cih bang ahi hiam hi ina, Pasian thei taktak a cihte pen, ama thupiak a zuite le Jesu gamtat banga a gamtate, Johan masa a lian 2 a neu 3 pan 6 kikal a gente maw. Na sia luai, Topan thupha hong pia hen o. En nidang a pen Topa cih bang a zuite ci kha leng pen, hehpihna tel lo ci a hiang, hehpihna level thum dong a telte maw. Na sia luai, koi khut beng ziahziah lai ni. Na sia i tua ding hi. Thawhpat Christian dana om lo ding. Amen. I tunglam bek limsisak lo ding, i sung zong zin ding. Amen. Amen. Tunglam pana en leng pong pheuphau sim zen a hiang a, sunglam lem lo ci ba lo ding mate. Ina sunglam i te ne tektek e. Ok, ya, na sia luai. Ok. Ai ve, kei ka nuntakpih khat pen, kei mahmah zong sukha ci ni. Avocado. Avocado. A pua hoih seusau in mate. A sungah muat thei, cih pen kei hong muat thei zel e maw. Cih ciang, Avocado Christian. Satan pen kikhawi thau thei zel e. Tua nuntakpih peuh maimai lam maw. Na sia i to. Nuntakpih suak theihna ding tua thangah pen ing mah. Amen. Topan thupha hong pia hen o. Tua avocado Christian ci a kizat cilna pen Seattle, Washington a ka zat cilna hi maw. Theology masa Topan thupha hong pia hen o guai. Amen. A pualam pen na sia kheukhau pong mawk hi a sunglam. Na lem lo ci bang maw avocado. Ai ve ken a huam kim maw. Monday ni tawh, zan tawh, tuni tawh a huam kim a siapa nge pen. Ziazia lel bawk ai. Topa Jesu pen en ei a dingah kisap cianga mete pom ziau. 100% kipom lo mete. Ina, ei Christian mete Pasian tanu tapa hihna pen 100% a mete hiah dam a nong lak ciang mete. E pom ding maw. E nuntakna Topa letsak ding cih pen a thakin a mete tha ngah le nuntakpih ning ci tua ngen nuam ngei. Amen. Praise the Lord. Ei a pen tawm khat 25% khawng hi ziau se maw. He, a hiang a 25% hi lo ding ina bang khat dong maw. Ei, khut beng ziazia la ne guai. Amen. Tua hi ding a bulpi. Amen. Nok ciah pian ina tuni mah hong pai pan hi na, tha ngah mahmah hi, bang hiam cih leh Paul ina Jesu sila hi ci ina. Tua ciang siapa hong sin pia ina thuciam lui a kum 6 ciang dong a amau sila nasem ina kum 7 ciang ina ciah thei ai ve. Ahi hang ina i Topate ka it luai cianga sila sem suak ni ci mah bang ina Paul in zong ka Jesu pen ka sila hi, sem suak ni ci bang ina tha ngah peuhmah kei zong Jesu sila hi. Amen. Praise the Lord. Vekpi Jesu sila, dollar sila lo. Ka lai, khut beng sia la ne guai ya. Lai, papite dong ne ra ke. A ciam ni ta bel kibang pian in cin maw. Ko bang ina, bang ni masa zen ni ne ina. A Tonzang a suah ci de pina. Ki om ai ve, ki ci maw. Tua ki om ai ve, i ci, tua, mate, om ai ve, mi hoih maw, om nai ve, i ci pen. Tua pen, tha ngah mahmah hi ngei. Amen. Tua koi ci dia. Na gen dana, Barnabas te dana, mate Christian nuntakna pen perfection lamah kikahto thei lua, mate level kikahto thei lua ci tua. Ciam nuih dan pian ta kibang pial in cian a hiang. Om ai ve ci vel, tha ngah ung ei. Amen. Eve, vekpi ci khawm dia le guai. Barnabas bangin mi hoih mahmah, upna nei, tate bang, Kha Siangtho tawh kidim, ei lakah zong bai ta, ki om ai ve, tate bang, om ai ve, tate bang, om kai ve, tate bang, om nai ve, khut beng tawh baba tawi ziazia. Amen, na sa lua, amen. Hi ka lai sai, hi ka lai, hi. Topa nuam pen o. Nidang hi leh. Piangthak cih ciang Kha Siangtho hong leng ni ni val ni sai. Jesu nei a cih leh Jesu in kei nei a cih. Thupi ei tua. Nidang hi leh bang koi ci gen ding ke. Jesu pen lawm dan suak vek ke ding. Lawm dear friend maw. Pai pi pak, ula pai. Hong khel ding pen kei ngaihsutna maw. Bai a tuam vilvel a hong khel ding cih khawng e. Tua dan sa maw. Nam kinken sa khawng a. Ei le bang ke khasiat de ve maw. Hi luai. Ei hanciam ding a cih. Ei lam pan a kipiakkhiatna ngen maw. Alai. Na sia luai guai, na high five dih vo. Thupi luai guai. Gen lai lo lo phamawh lo tua pen. Tua pen thupi penpen ai bang cih leh kei nai 4 bang Chicago pan hong leng in khat zong ciamteh kei ci mah piang ding lo, tun pen kiciamteh kigen ziazia cia. Tua pen thalawh thangahna kei sanga Topa mate hi zaw ding, ka thu za a a zuite hi lai cia maw no ciam. Khut beng ziazia la nei guai, lawm mahmah na tawh. Ai ve le lungdam ing ei, in hih banga gen khong dong piak uh lungdam ing. Ina, online khawng pan ci mah leng kei hih theih dana zong ngai zel ci ni maw, ahi hang ina, i tua pan sang ina, tua pana hih dana i kikup leh mate hih dana tu ngiat a ei le ei a kihilh pen kibang kei maw. Ina, tua pen ei kei dinmun pen hong telsak maw. Level 3 ciang i sin, 1 pan level 3 ciang i sinna sungah kei dinmun hong kitelsak. Ini in, tua dinmun hi cih teh zong kicih tuam om lo mate ei le kithei ziau ina. Lungsim pen tangzang le kei a dina mat nop mahmah le tel nop sa ing. Amen. Kei thangahna hi maw tua ciang ina, dena pen Pasian in hong it a tate hong hehpih ahih man ina, bangci dinga ei mimal kim khat zong leitungah a mawh lo a khial lo om lo, a khial thei zelzel mate, tha ngah thei zelzel, nungzuite zong a hi ci tangkawk ziauziau pen a tel seuseute pen amau zong na khial thei ahih man ina ei lellelte pen khial lo ding mate, pau khial lo ding. i ngaihsun khial lo ding i hih manin ah, tua bang hi ta se mah leh, hahkat in ah, Topa deihna mah ki-uksak tantan le hang, ni khat ni teh ei zong gualzo ding in ah, ei zong puk thei kha mah ni, ahi zongin ah, dingto kik ding mate, thei kha mah ni mate, thei kha mah ni, ahi zongin ah, cil lum tawh balh thei ding cih maw. Amen. Kei thangah mahmah na tua hin ci ei, lungdam ei le. Amen. I puk le zong ding mate, thakhat thu a, kei a puk ding kei ngei hi lian maw. Hi lai deuh koi na sia hi lamte mah mang ki hi te na sia lamte. Khut beng ziazia lai ne koi. Tua pen thupi penpen hi. Kei zong bel ai le nipi ni pek pan a kipan a thangah ngiat hi ngei. Amen. A khuan la ngiat. A hang in ah Sam hang, zo leng, pah lian cih teng nong gen tak ciang, nong gen tak ciang a kei a bang pen bel ai le a Sam hang le a zo leng pen kei a ding a hi lo kei e. Bang in ci le vocation nei nawn lo, khuan nei nawn lo, bang nei nawn lo, nasepna khuan ngen ngah lo. A yang a pah lian mun san tak ciang a pen a khuan a zi khat om lai pen khawlsik. Tua cia tua i tenta sung teng pen khawlsik ka hih ciang a. Tua ciang a kuan kik leng zum a zong kisam thei ci ni maw. A hiang bang hi te le Topa din bang ka hih, i hih thei ding hiam i cihna tungtawn a bangmah sum ngah lo a, hi bang a company pan hi ta phial le Topa dingin a ka hih theih pen ahih leh cia tha ngah semsem in ka khawlsik pen ci maw. Amen. Amen. Khut beng ziazia ne guai. Tua zah dong a manpha sakna maw. Ei, khut beng lai ne guai. Tua ni vok khiukheu bek. Lungdam hang ei ci ni, na masa in ah, khanglui papite in ah, zu nek hun lai ci ni maw. Lui mahmah hun lai in ah niangtui non suah ciang ka nuam tawh kibang ci maw. A kitel hia? Niangtui non suah ciang ka nuam tawh kibang. Zu non suah ciang ka nuam phadiak ci maw. Ka lungkim phadiak ci mate. Tua dan mah in ah gal khat a i kiho lai le gal khat a i vaihawm lai in ah i lung zong dam veve Topa sung a maw. A mimal ngiat a i kimuh ciang nakpi in lungdam hang cih a masa pen in ah gen nuam hang ei. Khut kilen a, i maitang mah kimu a, deihtak a i thute kizak ciang nakpi takin ah lungdam cih tua a masa in gen nuam ing in ah. Amen. 22 ni, Sani ni maw. Sani ni nitak in ah, gunkuang, i gunkuang bit maw, bit lo mate. Tua pen thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh a tui i paihkhiat ma in ah a gunkuang bitsak leng ci mate. Tua thupi mahmah maw. Satan lutna na bit di tai ve. Hai le nahtang hi mate a zing ciang. Nipi ni maw. Hai le nahtang kigen in ah tua sungah a tunglam peuh hi kheukhau pong in ah a sung khawng kang pheuphau mate. Tua sang in ah a tung le a pua kibangsak ni ci mate. Tua ciang in ah 24 ni ciang in ah, thawhbat le, ya, avocado pen maw. Thawhbat maw, sawhbat? Sawhbat. Sawhbat. Cik zaw lai hi sawhbat maw. Inn ka len ciang sawhbat ti ve. In ah hi, Teizang pau pen Lamka lam a te in ah, bangci uh ei ta, Babel tau sang om zenzen kei leh leitung bup in Teizang pau kizang ding hi ci maw. Tua hi in ah nidang a IA a kici pen Babel tau sang om to ahih manin ah AI tawh kilaih mate. Cihte khat hi in cin. Tua ciang in ah hih pen den a kigensa suak in cin. Tua ciang 25 ni in ah, nasem nih le boss pa tangthu tawh mate. Deihtak in ah, ang gen tak ciang ah Lai Siangtho zong simsim ang maw. Gentehna kician tak tawh kigen tak ciang kitel zaw semsem, zong kisuakta zaw semsem cih zong gen nuam hang ei. Tua ciang in ah 26 ciang tuu le bang ei ta? Vok. Vok, tuu le vok. Na giate, na giate gil en sese lo ding, tuu vok ci na giate gil en lo ding. Tuni tuu i bat pen, poi ken zing ciang vok bang kei leng maw. Ei, ei, guai. I sia pang nusiat khit ciang tuu mah suak kim ni mate. Amen. Tua khat lunggulh hang ei. Tua ciang in ah to le siza, sila mate den in ah ti di min gen maw. Tua khit tak ciang in ah tun a tawpna pen a ngatsak pen leidawh ding maw, kulh ciang ding den a maw. In mihing kikal ah leidawh leng kizopna mah kulh i cian le Kizopna om thei nawn lo mah tawh a lang le a lang a om kul ahih manin ah tuni in ah mimal kim a kuakua Khazih sungah leidawh ni cih kei thangahna le ka na ciapteh mate. Tuang gen nuam ing. Siapa in ah Lai Siangtho pen simsim leng zong hi mah ahi hang, gentehna tawh deihtak a kihih tak ciangin ah a Lai Siangtho a kitel napi in kitel zaw kan mate. Tua tak ciangin ah i siapa tungah lungdam hang ei, Topa'n thupha hong piaksak hen aw le. Amen. Na sa loi guai. Praise the Lord. He, hi lel lo guai. Nuam mahmah ei, tua pen a thupi penpen ei, yeih teng puai hi mawk ei maw tua pen. Kei bel, kei a hoih ka sak a, ka theih a, hih Lai Siangtho a kigengen a, gamtatna om lo upna sia ci maw. Tuni siapan nang gen ciang a pen tel semsem pan maw. Khat vei ci cia gamtate pen a level tawh a na om hi gige na. Tun le tua lai khawng le dawi a khawikhawi ka hi kha kei le kei maw. Tun ka thei dia pen tua na mite hi le pen a level tawh siapa na ci dan mah ba ki-en thei yau khat ci kei le kei telsiam maw. Tua cia sihna nam thum, hehpihna nam thum maw. Tuate ka nungtel ciang tel semsem zaw maw, Pasian thu a dipdawng hoih mahmah. Tuate thupi sa mahmah. Tua teng hinteh. Amen. Thupi loi guai. Sihna nam thum maw. Mawhna sungah sihna, tate Jesu tawh sihkhopna, tate nisimin ah mawhna mate, i pianthak khit teh mawhna khempeuh pen bangci, Galati lian 3 a neu 5, na sisak un ci ngiat maw. Tua mun san tak pen bel ei miten kitam gen lo e maw. Tun tu hun na se guai. Hi lai ka lai sai. Khut beng ziazia lai na guai hi hi. Tuni pen a tuang ngiat ding maw. Kei theih thak maw. Sihna in mawhna ahih manin ah Pasian pen thukenpa hi a, amah in ei mawhna a man lopi in hong maisak le amah thuman lo Pasian hi ding hi. Tua ahih manin amah singlamteh ah ei tangin si a, mawhmana i ngah hi. Tua ciang a Pasian pen bang ai ta, thuman. Tua khi, a masa pen ah itna, tate itna Pasian, tate vanglian, tate bang thuman le siangtho, God is holy maw. Tulai a khangnoten bang deih lo ai ta, tampi takin holy le just God deih lo e. Only loving. Hi se ve. Tua bek deih maw, a loving God. Tua hi takte a powerful God. God can solve all the problems. Ci lai a, God is holy. He has a standard ya. Ci leuleu maw. A yang ei pen tua thum a pomte hi ang maw. Na se loi guai, Topan thupha pia in uh. Topa Jesu sandan level thum bang te ngai ta. Level 1 pen mai ta. Honpa maw, honpa le thupha nak a sanna maw. Tuate nihna ah bang sia le etteh. Thumna bang owner, ei hong neipa, tua khit teh bang Topa, kumpi, shepherd maw, amah cici ka man ding hi ci, tua level thum dong maw. Tua ciangin ah Topan thupha pia hen aw guai. Halleluiah. Lawm mahmahna tawh Topa kammal bang ci ding, sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Khat veivei, lawm mahmahna tawh Topa kammal bang ci ding, sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Ok. Tua leh tuna kong vaikhak nop a pen bang hiam cih leh hiah, hih a taklam a pen bang ai ta? Wall ai ve maw? Bang wall kici ai ta? Great Wall. Ok. Tua leh hih lam a pen bang ai ta? Lei ai ve maw? Lei ci ni na, hih pen Denmark le mun khat ci ni, nungkum, kei nungkum sawn ci liang maw? Kei pen Europe pai e, Denmark ahi na. Tua leh, what is the main function of a wall? To protect, but to, yeah, to divide, right? Tua leh nang kulh ciang lecin a pualam a te tawh kizom thei lai, kizom thei nawn lo. Kizom thei nawn lo. Lei tak ciang a bang, lei in ah gam khat le gam khat bang ci thei, kizomsak. Kulh in ah bang ai ta? Kikhensak. Ko pawl, no pawl i cih takteh lei dawh maw, kulh ciang? Kulh ciang. Zan thapai a, innkuanpihte tawh kinuak khawng pen bang, kiho loh khawng pen kulh ciang, building a wall. Like if you are a teenager and if you don't talk to your parents for 1 month, You are building a wall or a bridge? A wall ahi ve maw, mi tawh kiho lohna cih khawng. Tua hi ciah tuni-in ah Topa Jesu hong deihna bang hiam cih leh, dente New Power te tawh zom ding maw. Jesus became a bridge between God and human beings. Mate, Jesu Khazih pen mi le Pasian kikal ah bang ahi ta, lei hong suak. Na gete ka na ci uh guai, nang lei na hiam, kulh na hiam, na ci uh leh. Tua hi ciang a, hong zui uh leh, as the Father has sent me. Maw, vekpi in simkhawm ni leh, one, two, three. As the Father has sent me, I'm sending you. Maw, ka Pa'n kei hong sawl mah bangin a bang ci? Note kong sawl hi ci maw. Tua hi man hi tak a neu pian in ah, ahi hangin ah Pasian om maw. Tu nang le kei, you and me believers and the world. Lei hoih i suak thei diam ci maw. Okay. Tua leh ken, pasal nih tawh maw, nungak nih tawh ci ni. Unau pa lo maw, unau a khat bek pa hi. Ka pa ding. Volunteer. Okay. Ya, la ni piang. Maw, tu sunga teng men ta. Vai lo piang. Pai. Thangpi zong maw, piang Thangpi maw, piang Thangpi. Khat kisam lai, khat kisam lai. Numei khat, numei khat kisam lai. Okay. Marcy ci ziau ni maw leh. Marcy pai ziau maw, Marcy. Okay, very good. Okay. Marcy loi. Okay. Okay, very good. Tun. Ci ni maw. Tun ah, amaute lakah sushi boss khat tel nuam ve, sushi boss kua deih, kua hi deih ta sushi boss. Piang, okay, piang, okay. Sushi boss, okay. Tua khit teh, a zi ding dan khat ci pongpong phot ne zi. Marcy, okay. Pongpong maw dan pai phot phot he, hi pen. Acting maw, hi pen. Thupi mahmah bang hiam cih leh tua dan ahi sak teh kimangngilh lo e maw. Okay. Tua leh, sushi boss, tua teh pen, boss nu maw. Hi takah, maw. Nang pen Nila mate. Okay. Nila pen bang hiam cih leh amah pen helper, sushi helper. Amaute helper maw, a ompih uh. Ai a guai. Ina tuni California roll zial ding maw, bang zial ding ci maw. Okay. Ina Marcy i sanggamnu maw. Ya. Toiman Niang. Okay. Toiman Niang maw. Okay, Toiman Niang ci ni. Okay. Tun, amau teng pen Seattle, Washington a om. A hiang Toiman Niang pen koi a om hiam cih leh. Koi tak ci sak di. Chicago maw. Chicago bel kinai lo liangin. Wah, gamla pek. Kawlgam ci mai ni. Oh, Kawlgam ah pen, amah pen, zong a pil mahmah, a hoih mahmah ci ni maw, Kawlgam. Koi tak a om ai ta? Kawlgam. Maw, Kawlgam a om. Hi na. Sushi boss. Maw, kei mah, amah kuan ban bang. Boss. Tua teh bang. Boss nu maw. Boss nu. Amah pen bang. Helper. Maw, helper. And boss nu i sister pen bang. Toiman Niang. Okay. Toiman Niang pen koi om. Kawlgam a om maw. Hi amau pen. Hi a. Seattle ah sushi sai hoih mahmah maw. 10,000 sai. Bangzah sai ta? 10,000 sai maw. He. Ina amah pen helper hi na. A kisin tung a bel siam lo. Sushi khong mek pek gawp thei maw. He, a hualhual ciang. Okay. Tun bang hiam cih leh. Amah pen nasep zong siam, Pasian thu zong bangci um. A mel zong bangci hoih. Tua khit teh a tha zong bangci hoih. A lungsim zong bangci hoih. Zong kizen hi mawk ai ve. Kawlte cih dan a maw. O sapo yo chaw. Chit tat dawn a long ta ne maw. A kawng mawng tan. A pai chit meh tua cih dan pian khat a. Tua ciang a bangci hiam cih leh hiah boss nu na kua tawh gawm nuam hiam cih leh a sanggamnu Kawlgam a nu tawh gawm nuam. I tel diam? Okay, na sia lua. Tun. Kei ci bang bang ci maw. Okay, mah pen Nila maw. Okay. Nila aw. Nila aw. Nang pen. Nang pen. Nasep hakat. Nasep hakat. Pasian thu zong um. Pasian thu zong um. Kawlgam ah. Kawlgam ah. Ka naunu. Ka naunu. A mel hoih mahmah. A mel hoih mahmah. Pasian thu zong um. Pasian thu zong um. A pil mahmah. A pil mahmah. A thudik mahmah. A thudik mahmah. A Kamsiam mahmah. A kizen mahmah. Ka nau. Tawiman Niang tawh. Hong deihsak in. Okay. Tua leh boss nun kua tawh deihsak ai ta? A nau tawh. Tua leh a naunu pen maw, nilai in a mu ngei a? Mu ngei lo ai ve. Tua leh aman a genna ah a naunu pen a bang ci a gen? A thudik, a melhoih, a kizen, a kamsiam a gen. Tua ciangah aman a naunu a mu ngei a, Tawiman Niang mu ngei a? Mu ngei lo. Mu ngei lo ai ciangah nila hi lecin nang kua observe, kua lihla ding? Tawiman Niang mu ngei lo e, Tawiman Niang pen hi ven. Tawiman Niang i a u nu hi te maw, a ia guai, a thudik ci maw. Tua ciang man zong bang ci, kua en pah ai ta? A u en pah, okay, tun a u tawh nasem maw, okay. Tuni a boss pa hong tung maw, okay, boss pa. Boss pa hong tung ci ni, tun takte tung maw. No nasem. No nasem. Hong tung hak siu cia. Hong tung hak siu cia. An huan pah vo. An huan. Ka puan sawp. Ka puan sawp. Tu sung tawntung. Tu sung tawntung. K-drama. K-drama. Ka etna. Ka etna. Ka ngawng teng zong kham. Ka ngawng teng zong kham. Meksak sin aw. Meksak sin aw. No tu tan veve na sem. No tu tan veve na sem. Cia pah lo maw? Cia pah lo maw? An zong. An zong. Nangman huan pau. Nangman huan pau. Tate zong. Tate zong. Kisilsak. Kisilsak. Okay. Tun nang nila hi lecin, boss nu i naunu Tawiman Niang na lunglut lai hia? Thei nai lo te. Lunglut lai ding maw, tua dana boss nun a pasal tawng den leh a nau zong bang ci, a naunu zong? Amah sun lel lo dia. Amah sun hi. Thupi maw. Tun bang ci ta, amah lungkia maw, lungkia lo? Lungkia ai ve. Tua hanga maw, boss nu pen, she tries to become a good bridge. But instead of becoming a good bridge, she became what? A wall. Ai ve. Tua ciang man bang ci? Gen kei. Nila. Nila. Cik ciang. Cik ciang. Ka nau tawh. Ka nau tawh. Na kiho ding a. Na kiho ding a. Thu mah ngen ngen lai ni. Thu mah ngen ngen lai ni ci pian le bel kiho lo ding ci. I tel dek guai. Okay. Tua leh amau tegel pen a taktak a, zen maw, a kizom ding kim lai pen kua hanga wall suak? A u maw, a u nu gah hoih gah pha ci ni. A kam ai zong a bawl dan kingah lo ai ci, bang ci ding hia? Lem lo ai dia. Lem lo ai cianga good bridge suak thei lo. Okay. Tun khat maw, next scenario. Maw, tua pen a piang ngei lo dan na ngaihsun maw. Okay. Tun hong ciah uh ci ni maw. Hong ciah zong hi nai lo, zingsang thu. Zen ai maw. Zingsang thu tak ciah bang ci ding. Tua laitaka boss nu na bang na ci, an na min khin maw. Tua khit takte na khempeuh ready sa na koih. Tua khit takte bang ci, vanleng pilot te dana bang ci, na khempeuh a zawh khit takte, a tate thawh khawng, a pasal thawh khawng na ngak hithiat. Tun a boss pang tho hi zen ai ve. Papa tho ta maw? A pa maw. A tate a dinga cihsak e maw, a pa tho ta maw? Oh, a pa tho ta maw? Hi taka. Hi taka. Na haza le. Na haza le. Hanawtna. Hanawtna. Tatsa koihsak ing ei. Tatsa koihsak ing ei. Na dial ding zong hia om ei. Na dial ding zong hia om ei. Bang hisak tai ta, a thawh lian le. Hanawtna pen bang ci, haza tatsa koih in pia a dial tawh. Hi sa ei. Papite khut lam sin ua le papite. Tua pen no nupite tung pana a lamet tu dong ngah lo na bawl pah un. Khat vei. Thawh lian le maw. Hi an duan ding tui lum zong om ei. Breakfast zong ready ta. Hi tengah na khedap zong. Na shoes le mawza zong. Hiah na tu inla. Keiman na mawza hong bulsak ning. Keiman na mawza hong bulsak ning. Mah pen tuni le nin bang ci, a mawza bulsak hi zen ei maw. Ok. Tua dan in a bawl hi leh pen bang ci dei ta, Nila in. A sanggamnu zong bang ci ding hi ci dei ta. Sanggamnu zong bang ci ding. Deih, thudik ding, a u mah bang le leng cia. Tua ciangah bang ci ding, ama kiangah cik ciang hopih kul lo din bang ci. Tua nung lama. Nong gen. Nong gen. Na nau pen. Na nau pen. Koi a om ci pak na le. Koi a om ci pak na le. I tel tak guai. Kilamdang ai maw. A taktak a. Nila in ah Tuaiman Niang pen a mu ngei a, mu ngei lo. A hopih ngei a, hopih ngei lo. Bang hanga seuensa, bang hanga interest. A unu hoih ahih cianga, a unu a hoih leh a nau zong hoih ding hi. A unu a hoih kei leh bang ci, a nau zong bang ci, hoih lo ding hi. Tua hanga, tun, whether you will become a wall or a bridge depends on how you treat others. Tua hanga dena i cih mah bangin hih bang avocado dan hi in ah, dena a sung na hoih kei leh, Nila in Tuaiman Niang a lunglut dia? Lunglut lo. Ahi hanga hih lamdan in ah na hoih sinsen hen a gah pha ahi, itna, lungdamna, lungduaina, lungnopna, cihtakna, migitna, kiniamkhiatnate gah leh amah pen lei hoih, good bridge suak e. Tua hanga hih sim pak ni. Na Jesu cih maw, hih takah Gandhi in ah missionary te kiangah cih maw, simkhawm ni leh, na Jesu cih ka deih hi, na Khristiante ka deih kei hi, amaute pen Jesu tawh kibang lo lua hi. Aman bang ci, if Christians would really live according to the teachings of Christ as found in the Bible, all of India would be Christian today. Mah pen Christian na suak lo e. Thu um mi khempeuh Jesu gen bangin, Lai Siangtho cih bangin gamta leh India pen Christian suak khin ding hi ci. A hang bang. Tun dena en pak leng, Nila in ah kua tawh a kimuh theih nang ai ta. Tuaiman Niang tawh a kimuh theih nang a pen lei hoih a suak ding boss nu ai ve. Tua boss nu i kiniamkhiatna om kei henla, a pasal a ut bangin va cigawp in va tawng den kei leh, va nuak den kei henla hi leh bang ci ding. Thadah uisan zultat bang hi lai, nuak hat bang hi lai ding, online shopping hat hi lai ding in ah. Tua hi leh bang ci ding, lem lo ding. Tua ahih manin ah amah pen good bridge suak lo. Ahi hang dena i cih mah bangin ah, amah i a pasal a bawl dan pen bang ci. Migitna, itna, lungduaina hi takte bang ci ta. Ama gengen zong kul lo, khatvei gen ziau pen bang ci, Nila in. Tua nung lama, na naunu pen cikte ka hopih thei tam. A bang ci dan leng gen kik ve cin a man za nuam e. Tua ahih man tuni in ah nang zong Jesu Khazih le midangte kikalah nang pen bridge hoih suak in. Amen. Nute pate khut lam dih vo. Zui vo le hehpihna tawh kei pen ka tate le pawlkhat bang ka tute le na ci lai ding maw? Pasian kikalah na ci vo. Palai hoih ka suak nuam hi. Okay, youth group, youth group. Hong zui vo le, youth group teng zui vo le. I want to become a good bridge between Jesus and my siblings. A good bridge between Jesus and my friends. Tua le lei hoih i suah nang a bang kisam, gah hoih kisam. Khatvei lai, lei hoih i suah nop le bang hi ding, gah hoih kisam. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni guai. Lungdam ei, menta, menta mite, Topan thupha hong piaksak ei. Khut beng na piaksak vo guai. Tua hangin ah tutung i teel pen gah hoih, mangoes or bananas. Hih vekpi in ah simkhawm ni maw, tua khit tak ciangin ah Second Peter nihna sim in ah, den ciangin ah thungetna nei ding hi a. Gahpha Christian i hihna in Khazih sungah zung thuk khak kul, nuntakna thak cih pan maw. Manglai le ei lai in simkhawm ni le khat nih thum, nuntakna thak, new life in Christ. Hihna thak, new identity in Christ. Na theih lai uh hia, new identity in Christ pen mi siangtho, tuate bang, mi citak. Ephesians 1:1 ah. Tu sun a i sin a ciamteh lai teng khut lam. Nang pen buan laka kibualbual ding vok hi nawn lo bang, tu buan laka na kiat kha le zong bang ci ding, taikhia pah ding, mawhna na bawl le zong bang ci ding, nang om nang hi kei ei ci ding. Thumna bang, ngimna thak, new purpose in Christ. Lina, vangliatna thak, new power in Christ. Nambat nga, new standard thak, new standards in Christ. Nambat guk, level thak, new level in Christ. Nambat sagih, champion thak, new champion in Christ. Nambat giat, Khazih tangmi thak, new ambassador for Christ. Bang a cihna hiam cih leh, new ambassador for Christ pen good bridge. I tel diam? Good bridge between Jesus and others. Maw, tun tua i suah theih nangin a bang kisam? Okay, siapan, ei lai tawh maw, Mercy in a Manglai tawh maw. Mai khat tuakin na hi inla, tuate ken hong gen to ning in a, hih pen exegesis dan hi pah ziau maw. Mai khat la lai vo, lei hoih suah theih nang maw. Okay. All the students, okay, would you please read verses 1? Simon Peter. Simon Peter. One, two, three, na ci ngiat ngiat uh. One, two, three. Simon Peter, a servant and apostle of Jesus Christ, to those who through the righteousness of our God and Savior Jesus Christ have received a faith as precious as ours. Ei pau in. Okay, i vekin a khat nih thum. Jesu Khazih nasem, sila le sawltak ahi keimah Simon Peter in, eite Pasian le Honpa ahi Jesu Khazih a thumanna hangin kote upna zah mahin upna manpha a nei mite tungah lai ka hong khak hi. Peter upna zah mah nei ci takte piangthak ding maw, piangthak lo ding? Piangthak, new life a nei ve. A um peuhmah maw, Jesu Honpa sang peuhmah, new life. Tua Jesu Honpa sangten bang ci? Grace, sim leuleu ni leh. One, two, three. Grace and peace be yours in abundance through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Greek pau in a grace pen charis. Ong zui le charis. Charis means grace. Maw, grace in a tua Pasian hehpihna a ngahsate. Ei pau in sim ni. Khat nih thum. Pasian le i Topa Jesu na theihna uh hangin hehpihna le nopsakna thupha note tungah tampitak hong tung ta hen. Amen. Hehpihna hong tung khin. Tusun a i et takteh, sia a lui teng nusia dingin a thak teng kipan ding cih bel bang ci? Thei ve hang aw. Ai ve maw? Ai hang bang ci? Zui zo kei ve hang aw a ci maw? Na giatte na ci aw guai. A zui zo lo hi kei teh na ci aw. Na zuih zawh lam, na zuih zawh ding lam a thei lo hi teh, vangliatna na sungah hong kipia khin hi. Na neih lam na theih loh man hi. Nop kei le en phei pah ding maw hiah. Tua pawlkhat kei hi zo lo ci mawkmawk, hi zo lo hi lo. Thumna hong simsak ua le, His divine has. One, two, three. His divine power has granted to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us to His own glory and excellence. Pasian in na khempeuh hong pia, ei pau tawh sim ngiat nei guai deihtak a ngaih mahmah in maw, hih pen, hih tawh sermon pen kiza ngei khol lo. A hang bang, Satan in hong selsak na hi mawk e. Bang hang? Kawlten masihda thet, matihda khet, a nei gegu na hi ve. Gentehna check maw, $200,000 check nei dingin cash ngei kei lecin na gilkial veve dei ve, tua bek nei. I tel diam? Bang hang? Nang a nei lo maw, sum a nei lo maw, nei zang thei lo. Tuni in ah i vekpi a hih power i neih lam, Jesu min tawh pulak ngiat ding maw. Hih pen na nget zong kul lo. Thu um mi Jesu Gumpa Honpa Topa na san nak leh a neisa. Ahi hang en bang ci, ei ahi zo lote ci, tua pen Satan khemna maw. Ei ahi zo lote pen Lai Siangtho sung om lo, ahi zo dia Topan gei. Thumna simkhawm ni, khat, nih, thum. Amah minthanna le a hoihnate a neikhawm dingin a hong sampa i theihna hangin Pasian deih bangin biakna man taktak i nuntak theih nadingin amah vangliatna in eite kisapna khempeuh hong pia hi. Pasian deih banga nuntak zawh nang khempeuh kua sungah om ta? Ei sungah. Kua sungah om ta? Ei sungah. Nang nget maw? Hi lo, i vekpi a nei ve. Na gete ke ci guai, ci guai. Pasian deih bangin a gamta zo lo ding hi te. Amen. Gentehna bang tawh kibang, saipi tawh kibang. Tua saipi pen bang tawh kikhih le lai ta, Teresa Nyung khawng? Sik khau a gol tawh kikhih maw, a neu tawh kikhih? A neu hi le lai ve. A taktakin tua sai pen kipek le a pek zo dia? Pek zo ding, a buk nangawn bang a pek lo. A neu lai-a, a hat loh lai-a bang ci? Khau tawh in tawmkhat ahih sima kikang ding ahi ci, a tawpna bang ci? Yeah, the elephant just accept that. Oh, it's impossible. Tua mah banga nang zong mawhna pen nial ding ci-in ah, nial zo lo, nial zo lo, nial zo lo, nial zo lo. A tawpna bang ci? Ahi zo lote hi hang e, kici zo pe. Hi lo, hi zo. Zui le Peter masa. Peter nihna, a lian 1, a neu 3 ah, Pasian deih bangin ka nuntak nangin a kisam khempeuh hehpihna tawh hong kipia khin hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Hih pen new power ahi ve. En tua i neih lam tun thei pan. Hi zen a ciang maw, tun zang ding hian maw, na sim kik uh, lina sim pah ni. Amah in. Amah in piak dingin a hong ciam a manpha mahmah nate hih bang zia in hong pia a, hih amah hong piak nate hangin leitungah a om siatna a piang thei duhluatna le deihluatna panin na suakta khin uh a, Pasian pianzia na nei uh hi. Gial thak a nei hi ta. Amen. Amen. Pasian gial a nei hi ta. Mangpau in sim ni. By which. By which he has granted to us his precious and very promises, so that through them you may become partakers of the divine nature, having escaped from the corruption that is in the world because of sinful desires. Maw, leitunga om siatna khempeuh pana zong a suakta sa ci zen ahi ve. Amen. A hiang ei suakta lo ci cia Satan khemin hi mah ei, va hih kha zel ing ei ci. Hi lo, nang a suakta sa, new power na sungah om khin. Tua le tua nei ci leng koi ci ding, tu hithiat ding maw? Hi lo, nei khin ta na hi cia bang ci? Ngana sim ni. For this very reason, make every effort to supplement your faith with virtue, and virtue with knowledge. Tuni sungah bang om khin? Sepzawh nading vangliatna om khin. Vangliatna om khin e, tunin lumlum dingin vokpi bang a om ding maw? Hi lo. Bang ci ding, simkhawm ni. Hih thu hangin na upna ban uh ah gamtat hoih ne behlap unla, na gamtat hoihna uh ban thutheihna tawh na behlap un. En, ei mite bang ai ta, upna bek a dang kisam lo ci e. Tun Peter in bang ci? Na upna ban uh ah bang behlap ding? Gamtat hoihna behlap ding ci. Ei mite in gamtat hoihna kisam lo ci. Kikhai mate. Tua hi leh ei mite in gamtat hoihna kisam lo cih mang zaw ding maw? Peter zu hong genna mang zaw ding. Ei mite amah mang zaw ding maw? Tua hi leh Peter i laikhak balkek zaw ding maw? Ei kikhel zaw ding. Amen. Ei kikhel sin a khut lam in Topa pahtawi. Praise the Lord. Ei a pen bang siatna om hiam cih leh na upna uh, upna bek ci ziau e. Ahi hang thu um mite tua khitte bang hi ding, gamtat hoihna kilangkhiasak dingte hi ta. Amen. Tua ding power khempeuh pen kuan hong pia, Pasian in hong pia khin. I tel diam? Tua hi ciangah hih upna bek tawh na om leh nang pen level 1. Tun level 8 dong a kah ding maw denteh. Hih upna hang, na upna bang bang behlap ding? Gamtat hoihna behlap ding. En gamtat hoihna behlap ding ci leh bang ci a, hehpihna tawh gupna ngah te hi lo, den ang gen ning. Hih pen gupna ngahsate a ding ahi ve, en lecin. Khatna ah, eite Pasian le Honpa ahi, simkhawm ni guai. Eite Pasian le Honpa ahi Jesu Khrist a thumanna hangin kote upna zah mahin upna manpha a nei mite tungah lai ka hong khak hi. Piangthak khinsate kiangah a khak maw, piangthak nai lote kiangah a khak? Piangthaksate ahi ve. Ahi hanga ei piangthak khinte pen upna bek, gamtat hoihna kisam lo a ci pawl Peter laikhak na sim hen ci giat ding. Amen. Tua dan a thugen a om le zong bang le bang le, tua thugente kiangah hih Peter nihna laikhak na sim ngei hiam? Maw, inn bang a sam phot ding. Maw, an khawng vak ding. Iksak diahdiah phot ding, tuate Peter nihna simpih ding. Tel diam, hih na gen dan man lo hi ci ngiat ding. Khut beng Topa pahtawi ding hiam maw. Thupi a guai, bang hiam cih leh hih pen, hih concept na ngah kei uh leh cikmah hun a kha lamah kia den ding. Bang hang, Lai Siangtho i sim loh tam lua hi ven. Amen. Ei a pen bang hi den kei. Efesa lian 2 a neu 8 pan 9, note gamtatna pha hang hi lo hi, hi den kei. Ahi hang a sawmna bang, gamtat hoih a nei ding hang kisam. Hih Peter nihnate pawl, sermon i tamzak hia? Tamzak lo, tamzak lo i cianga nang hi pah lele maw. Tua kipan bang ci ding, new level ci na guai, new level, new standards. Khatvei lai, new level, new standards. Tua kalsuan ding ta. Tua leh hihte in hehpihna tel lo maw, tel lua hi takah Pasian le i Topa Jesu na theihna uh hangin hehpihna le nopsakna thupha. Ahi hangah ei khangto nawn lo i cianga bangci, dawimangpa in a uh leng ping pa vei ta. Tua hangah i thahatna hangah upna ah bangci ding, gamtat hoihna behlap ding, gamtat hoihna pen bangci ding, thutheihna tawh behlap ding. Tua thutheihna pen bang tawh behlap ding, pumpi ki-ukzawhna tawh behlap ding. Pumpi ki-ukzawhna ten bang tawh behlap ding, thuakzawhna tawh behlap ding. Ei mite ei ve a thuak zo lo phadeuh, ei a guai. Kei bel thuak zo lo phadeuh ka ve ci mawkmawk lo ding. Thuakzawhna tawh bangci ding, behlap ngiat ding. Tua thuakzawhna tawh khawl ding maw? Khawl lo, na thuakzawhna bang tawh behlap ding? Pasian deih bangin gamtatna tawh behlap ding. Ei mite gamtat sawm ngiat lo in bangci, tua i gamtat zawh takin a Jesu bang si le ci dong a lai cianga Lai Siangtho tawh kilehbulh vihveh a. Halleluiah. A lai sai mawk peuhmah. Tua khit teh bang, sagihna bang hi lai. Tua Pasian deihna tawh khawl ding maw? Khawl lo, sim lai ne guai. Pasian deih bangin na gamtatna uh bangci ding, sanggam ki-itna tawh na behlap un. Tua tawh khawl ding maw? Khawl lo. Na sanggam ki-itna uh bangci, itna thukpi tawh na behlap zawh nadingun bangci, na hanciam un. Hihte a mawk nang pai lo ding. Kha Siangtho gah pen tuni-in ah tua hehpihna, လုပ်ဆောင်စေသောကျေးဇူးတော်, empowering grace tawh tuni-in ah nang ngiatin na khensat ding ahi ve. I tel diam? En pen hih teng na inn bang uh na suang vo guai, kilamdang ngiat ding. Tuate bangci, tua leh hihte bangci nei leng bang hamphatna om hi pai ve, no sungah hi a guai. Na lungsim sungah om ahi ve, tua pen Peter na thei ciang giatna na dawng hi se ve. Simkhawm ni guai. Khat, nih, thum. Hih bang hoihnate a kicingin na theih uh leh i Topa Jesu Khazih na theihna uh ah thahatin kimanna nei na nei ding uh hi. Ok, hihte na neih uh leh bangci ding? Thahat ding, tuate bang? Kimanna nei ding. Hih teng i neih kei leh bang hi ding? Thanem ding, kimanna nei lo ding. Na gete ci uh guai, kalsim a na thanemna hih teng hang ahi zen vele, na ci uh guai. Na se lo maw? Kalsim a, hih teng kigen nawn lo e. All these qualities. Ok, hih teng na beh la, hih teng na neih le bang ci ding? Thahat ding, na neih kei le bang? Thanem dih le lai ve. Tua ciah kalsim a i thanem hang i cih det pen hih teng ai ve. Ka lai sai, tu tungin a phi mu ing, Topan kei tua kipan thasan i cih det khut ve, Topa pahtawi ziahziah. Tua ciah ineffective nawn lo ding. Simkhawm ni le guai, Satan a zo champion, khat, nih, thum. Satan a zo champion Christian i suah nadingin Peter hong vaikhakna. Tua ahih manin sanggamte aw, Pasian in note hong sapna le hong teelna ah a kip taktak na hih nadingun hahkat mahmah un. Tua bangin hahkat le uh cin bangci na puk ngei kei ding uh hi. Amen. Tua hi ciangah hih takah en to leng, a masa penpen bang upna ai ve, level 1. Level 2 bang gamtat hoihna, level 3 thutheihna, level 4 pumpi lungsim ki-ukzawhna, level 5 thuakzawhna, ngakzo gukna, Pasian mina, Khazih sutna, sagihna, sanggam ki-itna, a giatna, agape itna, tua dongah a paito dingte. Tua step dong na hih leh Satan in hong sawk zo nawn lo ding. Ahi hang ei tu ciangciang, ei mite in i phulbuh, ei koi takah om? Khatna hi zen, guai, ngaihsun dih ve ua. Tun en pak leng. Ya, ding to. Ok. Mau gel, ci pak ni. Ok. Mau gel, hih ci en leng kuan zo in dam ua. Pa Sang in zo dei maw? Ahi hanga bang ci hiam cih leh, amah pen black belt, taekwondo black belt. Amah pen taekwondo ah a niam penpen bang ai ta? White ai ve. A tua ciang ama level pen white, hih pen black ahih cianga, amau tegel kivel dih le kuan zo ding, black in zo ding maw, white in zo ding? Black in zo ding. A pum a gol ngemngam pawng kipum lot dih le lai ve. A hang bang, ama sen sang zaw, i tel dia. Tua hi ciang nang tun na kivelpih ding pen Satan i. Ai a guai. Tua hi cianga hih dong i tun takteh, tua hanga Peter zuh zong amah pen tua dong na tung lo ahih ciang agape itna. Tua hanga Topa Jesu'n bang ci? A puk khit takteh va pai inah, hih nate sangin kei nong agape zaw hiam, nong it zaw hiam? Tua hi ciang a tawp dong hong hih takteh Peter zong puk nawn lo hi. Tunin a puk nawn lo nuntakna nei dinginah Topa in thupha hong pia dinga, nisim naisim inah Topa hih teng hong develop sak in ci ngiat ding. Tua hi ciang haksatna i cih pen hihte sungah, mate, hihte sung paninah Topa inah hong zawhpih ding cih bek hi loinah, nang ngiat in bang ci ai ta, nisim inah thungetna tawh, tua khit takteh nang ngiat inah banga ngaihsun ding na hiam cih leh hih khat hong vaikhak nuam lai ing maw. Un la. Level 1 ai ve. Dena Sangpu pen level 1. Ai hanga, ya, Piang pen level 8 na hi leh, kua puk lo zaw ding? Piang puk lo zaw ding ve level. I tel diam, thusim hi e guai. Tua ahih manin level 1 a om maw, level 8 a om cih tua khat en nin, tua takteh thungetna nei ni maw. A hang gen ding hi. Topa Jesu'n bang na ci, "In this world you will have trouble. I have told that these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world." Leitung gimna na thuak ding uh hi, ahi zongin keimah in leitung nate zo khin ka hih manin lungnuamin na om un. Tua ciang sanggamte aw, simkhawm ni guai, khat, nih, thum. Sanggamte aw. Thuhaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdamna dingin na ngaihsun zaw un. Maw, hih takah pen lungdamna, mate, hih takah pen a sit mahmah, mate. Hih takah pen lungdamna, haksatna, Pasian geelna. Tua ciang thuhaksa i tuah takteh bang hanga lungdam lai dang ding. A hang pen bang hiam cih leh, tua bangin simkhawm ni leh. Tua bangin na upna uh hong kizet na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. Tua ciang zui vua leh, nisimin test, laivuanna a phi den ka hi hi. Tua ciang nang i nuntakna sungah hih dana na muh theih leh na tuahkhak khempeuh pen pure joy mate. Hih ta bang na ci, "Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds." A hang bang, na tuahkhak khempeuh pen laivuanna. Topa na bang ci, Rom a lian 8 a neu 28 ah, a sia gel maw gel lo? Gel lo, a hoih vive Topa nong piangsak hi ci. A hiang na ngaihsut takte bang ci. Late 105 bang maw, tutungin a bel hih man nawn kei nin. Late 105 neu 19 sungah, Joseph pen, "The word of the Lord tested him." Topa kammal in ze-et hi ci. Tua ciangah hih takah i et takte, i tuahkhak tampi tak om ding, tuah khit takte zong maw, no zong buai ding. Gentehna na, dena i gen. Hih takah, sanggamte aw, mate, consider pure joy, haksatna na tuah tak uh teh, lungdamna in na tuat un ci maw. Lungdamna a sit mahmah, lungdamna linlian in na tuat un ci. Sia tua dan hi thei ding maw ci kha ding e. Gen ning e, Pasian muhzia tawh. Mate Pasian a itte le ama na semte ading na khempeuh hoih lam piangsak hi. Tua leng dong ning e maw. Hih takah en pak leng. Joseph pen a sanggamten haza ai ve. Hoih maw hoih lo? Hoih lo haza. Haza ai ciangah dum sungah khia. Hoih maw hoih lo? Hoih lo, hoih lo bangzah hi ta? Nih. Tua khit takte dum sungah khiat zezen sangin ah va zuak ni ci-in ah mi lakah slave a zuak maw, sila a zuak, hoih maw hoih lo? Bangzah hoih lo, bangzah pha? Thum. Hoih lo thumna khitte bang ci? Potiphar inn ah om in ah, Potiphar inn ah na sem maw? Na sep takte bang ci? Potiphar zi in bang a bang ci? Na na zol in ah wrongly accused, a man lopi a koitak puak? Thong sung puak ai ve. Madeng muh tawh. Ahia guai? Madeng muh tawh. Hi mawk ai cianga. A hoih a le guai madeng muh. Hoih lo, hoih lo bangzah hi ta? Li. Tua khit tak cianga bang ci? Tua sungah mi na huh in, tua huhte kiangah hong mangngilh ken maw na suahtakte ci. Tuaten bang ci? Mangngilh. Hoih lo bangzah hi ta? Nga, hoih lo nga ai ve. Tua hoih lo nga teng pen bang ci? Topa na a hun a tun sak takte Pharaoh in mang hong man. Mang mat takte tua pan bawk kikin, nu ei, tua lai-a thong sungah ka thong kiatpih ka laisai ka mangngilh ci. Ai hang, that's the perfect timing. Maw, a hun hoih pen tak cianga a phawk pan na hi. I tel diam? Kei hong kiphawk kei zong ci se lo ding. Tua a kiphawk takte bang ci? Tua thong sung pana koitak tung? Kumpi inn tung in ah, tua tak a om takte bang na ci? Ama i nuntakna sungah Pasian i geelna a tun theih nanga, tua hoih lo nga teng pen bang hong suak? Pasian muhna pan hoih hong suak, kah lei hong suak. Amen. Khut beng Topa pahtawi ni guai. Tua ciang i nuntakna sungah i kiat ngei loh nadingin ah, ei pen banga kimu ding hiam cih leh, haksatna na tuah takte, nu ei bang dia hi tuak, bang dia hi tuak, bang dia hi tuak ci nawn lo zaw dingin bang ci ding? A hoih a mu ding. Gentehna khat gen lai ning, New Testament pan tua hi takte thukhenna neihsak ning in ah. Sawltak Paul-te pen bang ci hiam cih leh, mission trip pai. Hoih maw hoih lo? Hoih ahi ve. Dawi a hawlkhiat tak uh teh amau pen a man lopi a kisat, hoih maw hoih lo? Hoih lo, hoih lo bangzah? Khat. A hoih lo nihna bang ci, amau pen thong sungah kikoih, hoih maw hoih lo? Hoih lo ahi ve. A hiang thong sungah amau bang ci, phun maw Pasian phat? Phat ahi ve. Bang hang? Amau pen full time Christian, niangbel nih na tel lo hia? Niangbel, a kizom den, ahi cianga. Tua pana bang ci, amau thongcingte innkuan in tua tungtawna bang ci, Pasian muh lawh. Hoih lo, hoih lo, hoih lo. A hiang a tawpna tua teng khempeuh i et takteh kah lei a hoih pen na suak. Tuni-in ah zong nang i tuahkhak khempeuh pen haksa kha ding. Ahi hangin ah na mitsuan ding pen Jesu na hi hi. Tua leh kammal mal li vaikhak nuam ing maw? Step li. Hong gen pak ua leh, khatna hong zui ua leh, mu. Baita, lau, bang, tum, khatvei lai, mu, lau, tum, focus, a thupit dan maw, tuni-in a gen ni. Mu, ci ua leh, lau, tum, maw. Peter zuk pen bang ci ta, ahi zongin a cihna sim pak ni, khat, nih, thum. Ahi zongin, huihpi nungin, muh ciangin lau a, tuipi sungah tum dektak ahih manin, Topa aw, hong hon in, a ci hi, ahi ve. Bang a muhte lau? Huihpi a ci ni ti muhte lau maw? Ci lai ne, khat, nih, thum, mu, lau, tum, khatvei lai. Mu, lau, tum. Haksatna i muh takte bangci? Lau, takte bangci? Tum maw. Ei zong Washington ah bangci? Innsap khawng i et takte bangci? Mu in a bangci? Lau, tum. Inn bil i muh takte bangci? Mu, focus na hih ciangah takte bangci? Lau, takte bangci? Tum. Mei bil hong pai leuleu. Mu, lau, tum. Gas bil hong pai leuleu. Mu, lau, tum. Takte bangci? Online a i van vaikhakte bil, credit card bil hong tung leuleu. Mu, lau, tum. Khat vei ci lai ni koi. Mu, lau, tum. A kha man nang deuh. Mu, lau, tum. Thai pau khawng na sak khak uh le Thai pau hi lo. Ei pau maw, mu. Ok. Ei pen mu, lau, tum ding hi lo. Bang ding i hiam cih leh khat ngen pak ni. Mu lawp tai ci ne guai. Simkhawm pak ni leh. Tua hi a, eite i kim i pam hih zahin a tamte ci nei i hih ciangin, eite a hong dongtangsak thei na khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khialhna khempeuh paikhia in bangci, i mai-a om tai nading lampi a mong dongin bangci, lungsim kiptakin bangci, tai ni. Nihna, eite hong makai-in i upna hong cingtaksak kua mitsuan ding? Jesu mitsuan ding. Jesu na muh den le nisim a bangci ding? Mu ding, tuate bangci ding? Lawp ding, tuate bangci ding? Tai ding. Khat vei lai. Mu, lawp, tai. Khat vei lai. Mu, lawp, tai. A masa pen bang? Mu, lau, tum maw. Mi khawng na et den le lau ding, tum ding maw. A hiang a tun bangci? Mu ding, lawp ding, tai. I lawp mahmahna pen Jesu i focus den dah maw. Khat vei lai, mu, lau, tum. A masa pen bang? Mu, lau, tum. Tuate nihna bang? Mu, lawp, tai. A thumna, mu hat leng ci lai lo le. Mu hat leng. Ok, khangnote sim ne lo, Isaiah 40. Khangnote nangawn gimin tawl ding a, khanglai mite a tha uh bei ding hi. Ahi hangin Topa a muang, a mitsuan, a lamen mite maw, Topa bek a focus a mu dente pen bangci, a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin bangci, kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un bangci, gim lo ding uh hi. Mite khangnote pen ke ding, ahi hanga pen nang pen bangci ding? Jesu Pasian hoihna mu den na hih ciang bangci ding? Hat tektek ding, tuate bangci ding? Leng ding, no bang vanleng kuana sem na hih ciang maw. Bang hi dei ta? Mu, hat, tuate bang? Leng, a chinite nong zo nawn lo. A masa bang? Mu, lau, tum. A nihna pen Jesu mitsuan, mu, hat, leng. Tun Topa bek focus, tunglam bek focus na hih cianga bangci? Mu, hat, leng. A tawpna, mu maitai ci uh leh, mu maitai, Late 34 sim lai ni leh, keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawngin, ka launa khempeuh panin kei hong honkhia hi. Amah en unla maitai un. Maw, a Hebru pen amah en un hi lo in ah, amah a ente bangci? Maitai hi. Khat vei lai. Amah a ente bangci? Maitai ahi ve maw. Na leiba na et le maigum ding. Ahi hang Pasian na et le bangci? Maitai ding. Na zi na et le maitai hun om ding, maigum hun om ding. Ahi hang a Pasian na et tawntung le bangci ding? Maitai ding. Tua ciang bang hi ta? Mu, mai, tai. Maw, a masa pen bang hi ta? Nang i tuihual na muh le bang hi ding? Mu, lau, tum. Ahi hangin ah Jesu na mitsuan le bang hi ding? Mu, lawp, tai. Maw, nang tha bek na suan le haksa sa ding. Ahi hang Pasian muang a Pasian bek na et le bang hi ding? Mu, hat, leng. In ah mite kampau ahi zong tuamtuam na kingak le na thadah hun om ding. Ahi hang Pasian na et le bang hi ding? Mu, mai, tai. Ok, khat vei vekpi in ah sikhawm ni le, khatna bang? Mu, lau, tum. Nihna bang? Mu, lawp, tai. Thumna bang? Lina bang? Vekpi in ah mitsi ni. Vekpi in mitsi ni maw. Thungetsak pak ning maw. Tuni a kipanin ah Jesu bek focus ngiatin, upna cih bek hi loin ah, dena i gen, na upna ban uah gamtat hoihna, gamtat hoihna banah thutheihna, pumpi ki-ukzawhna, thuakzawhna, Pasian mina, sanggam ki-itna, agape ki-itna le kei pen good bridge, Jesu le Pasian kikalah lei hoih, gah hoih gah pha a gah tawntung Khristian suak nuam ci teng khut hong lam un. Topa lungdam ung, tuni-in Pasian kammal tawh hanthotna thupha nong pia hi. Mimal kim tungah thupha hong tungsak inla, nangmah mitsuan in ah Topa a maitai den, a lawp den, hat in a leng den hong hisak inla, a chini tungah kinga lo, buaina tawh kinga loin, tua buainate khempeuh consider pure joy, lungdam nading, Pasian a hoih pen geel hi cih tawh kalsuanin, nisim naisimin gah hoih gah pha ahi itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, cihtakna, migitna, hoihna, nunnemna, pumpi ki-ukzawhnate a gah tawntung dingin, tuni mimal kim ciat pawlpi mi khempeuh tungah tua thupha nong tunsak dingin Topa Jesu min tawh thupha pia-in lungdam kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, siapa tungah ap ni. Ai vele, nakpi takin lungdam hang ei, tuni-a i zak teng ahi zongin, zani-a i zak teng, i sin teng, zanhala i sin teng, nena Pa Khup hong ciapteh bang maw, Sani ni pek pana a na ciamteh hi na. En laibu sung pek a ciamteh lo ding, i khuak ah tungsak ding, tua ciang koi ah tungsak ding, i lungtang sungah tungsak ngiat ding. Tua hi ei maw. En i lungtang ah om tak cianga i nuntakna hong kihei pan ahi ve. Lungtang hi ei maw, tua manin lungtang pen thupi mahmah. I zak khempeuh a za ciang bek tawh khawl loin, i lungtang khuak panin ah lungtang ah tungsak a, Topa a lungdamsakte i hih ngiat nading, tuni-a a kammal hong pulak, a kammal eite hong hawmsawn siapa, Topa in ah thupha hong piaksak hen la. Dena kong gensa mah bangin ah cidam leh tuni tak 11, Chicago ah, Chicago ah leng ding hi. Chicago pen maw, Mangte in ah Chicago ci se ciang maw, ei mite in bel Chicago ah ci se in maw taw. In a zi, a inn mahmah a zi le a tate tawh le a pawlpi mite tawh maw, in mai-ah Thanksgiving khit Sani ni ahi na, in sia Sani ni mah, amau dong huatangah tendan pawlpi sungah dong nei suak ding cih khawng geelna tampi om. Tate US mun tuamtuam ah ahi zongin leitung mun tuamtuam ah dong pai dingte tampi tak om lai. Ahih manin tua zong a kuamah peuh in ah thungetna i phawk ding cih pulak nuam ing ei maw. In den ciangin ah, hun tampi nei nawn lo ahih manin ah kholkhopna dong om thei lo ding suak ding. Hih panin ah siapa a zintunna paisuak pah dingin tua panin ah vanleng koi in ah, a pai zo ding upa lamte, numei lamte i om leh zong a lem ding ci ni maw. I requirement hi tuan lo hi tua pen. Siapa va kha phei dia cia amah zong, ya teng pan ah lam, tu laitak hua lam teng a kigak tam thei lo. A kigak leh lam dawt tawt tawnpih phei to di lai ko. Hi lel. Amah bel khe, nuamsa lua hi le. Ka hotel pan khe tawh tung ni lo maw ci amah kia pai sawm hi lai in maw. Tua liang bel phal kei in ah den ciangin ah, a zui thei teng in, hotel ah pai in ah maw. In tua hi ding hi cih pulak nuam ing ei. Khai leh pawlpi lam panin ah, siapa tungah itna kam pulakna ahi zongin ah, itna ngahna, pawlpi a chairman pa nei ding hi cih, thupena tawh bawl ni. Ai vele, tutung bel a masa pen a Pasian tungah i lungdam mahmah hi, ci-in ah Pasian tungah lungdam kohkoh ding tampi tak i ba hi. A hangin ah hih dan in ah cialpi bawl ding, Pasian thu lungngai ding, Pasian thu za ding cih i lunggulh mahmah hi a. Tua i lunggulhna tungtawn in ah, siapa, i siate in a hopih tak ciangin ah hong lemin, tua tak ciangin ah amah mah zong hong lemna pen Pasian hong vaihawmsakna hi a, a nihna i siapa mahmah in zong Pasian thu mangin amah mah in zong hong deihsak ahih manin ah i siapa tung mahmah zong a nihna lungdam mahmah hi hang cih tua lungdamna siapa tungah zong pawlpi tangin a ko nuam hang. Tua banah tutung pen bel pawlpi in ah zong i lungdam phatdiakna pen tutung bang, i pawlpi sungah pawlpi upa a om khempeuh pen a kim in ah nisim in ah kipai den thei ahih manin tua pen keiman tentan i neih zawh pen a kum sim phial dektak a kum sim ahi kei zongin ah tua pen a khatveina hi lo limlim hi na, hi in ah tua sungte a ket ciang upa a kikim pen tua bek mah upa a kikim den. Tua tak ciang numei lam a makai teng zong kim den. Tua ciang khangno lamte zong kim ci ngaihsut tak ciang ah tu tunga limlim pen bel thupi sa phadiak ing. Tua ahih manin hih banga hong kaikhawm pen i biak Pasian hi a, a mizat siapa tungtawn in ah ei teng Topa in hih bangin ah, ama i thumanpha hong zasak cih limlim pen bel i siapa mahmah tu zong lungdam, Topa in hong zasak semsem hen la. Tua ahih manin ah, lungdamna pawlpi in pen a golpipi a tampipi hi thei leh pen bel vanleng dim a kipuasak nuam in, a hian ahi pen a neu hangin ah a laimal bem tawh a bem, a nungzui bem tam mahmah veve ahih manin ah inn a tun ciang a zat theih leh pen puakhop veve ding hi. Ci khat maw, pawlpi mite koi ci ding hi, a lawmlawm lai ip neuneu khat bek na cih khak leh a ganan tam hi ci maw. Tua ahih manin ah, lungdam mahmah hi pen pawlpite bek hi lo, numei makai lamte nangawn in ah zong ka kigawm ngeingai uh ahih manin ah hih pen itna lahna hi a, bangmah hi, ama i ngaihsut zah zong hi lo ding, mite kiang pan ah a ngah zah zong hi lo ding hi napi in, aman zong Pasian a itna tawh hong san nadingin ah, siapa sam kawmin ah siamah nu in hong piaksak leh ci ni la, sianu nangman hong piaksak o. Bang hang hiam cih leh siapa pen amah a chairman dan in a ngaihsun ni na. Sianu hong pai in la, siapa na, sianu khut tungtawn in hong la in la. Pawlpi in ah kong piak uh hi cih lungdam lahna. Lungdam mahmah le. Ai ve le. A gin khak ding lau a, ka khak hi ciang a. Lungdam mahmah hang e. Topa zahtakna le Topa itna tawh. Topa mitsuan, siapa pen etteh tak mahmah maw. En, tua tua nong piak kei uh leh cih bang hi peuhmah lo, pia kei leng nong ama a khasia ding hi lo. En, Topa itna tawh a sem dinga hong pai ngiat ahi a, thupi mahmah hi. Tua mah bangin ah mailam a sep a bawl nading, kalsuan nadingte ah, mite mah etteh hoih etteh pha, nuntakna tawh a lak zo den dingin ah zong Topan thupha hong piaksak hen la. Ei tu tunga, siapa tawh kithuah kha khempeuh, nai khat a kithuah khate zong, nai khat tawh kituak mah a thupha a sang hi ci-in ah kei bang musak ing maw. Tua manin ah i pawlpi group, pawlpi Facebook ah, YouTube ah zong, a kikuih ahih teh, a hun a ngah kha lote in YouTube panin ah na en kik le uh cin thu ngai kik thei ding hi cih zong, gen nuam phapha lai hi hang maw. En nakpitakin lungdam hangin ah tawpna la khat sa ni, khangnote. Pawlpi a gen tawh, i gen lo hang, i lungdamna, dena, chairman pa in ah hong genna teng a cingsak hi ni aw. En i lungdamna khempeuh in ah Topa min phatna i vekin ah dinsan nei in ah, en ken thungetna nei in ah, tua khit ciangin ah tuni hun khempeuh zawh bawl ding hang a, khangno ahi zongin papi ahi zong ahi thei tengin ah hiah, biakinn themkhat na na check kik un la, themkhat, a kilawm kituakin na khat in maw. Tuate tawh pen hiah chairman, Nu Naing kiangah ap kik ding ci leng maw. Mangpi in nei mate phone number. Na kem kik ding a na khat kik ve maw. Hong pai kik, hong pai kik khak leh ka cihna maw. Hong pai kik khak leh na kem leh. Ei veng ai ciang nai zaw deuh piakna nuam zaw ding maw. Na kem in la kei man zing ciang ka pia zong in maw. Hin cin, Topa min phatna i vekin ah nei khawm ni in ah, lungdam kohna, thungetna ken a tawpna hong nei ni maw. Topa muangpite, tena siapa i khan, thugenna, mate, amen. Leitung haksatna le innsang man khawng a cin hi le, a dang nate le bang hi ta. Mu, la, tu, maw. Jesu na mu le bang ci ding? Oh, ten ding. Taki tak le bang ci? Pasian a muang mi khempeuh pen bang ci ding? Ate Pasian na mi suan den den. Nisim nai sim a dam lai bang ci ding? Topa, ni thum sung tawntung nangman nong kithuahpih in, na nasempa lawm bangin zangin, nangmah tungah muanna nei thei ding, muvanlai bangin haksatna gimkiknate kantan zo bek tham loin, gah phate gah in, nangmah limna belte sun bek tham loin, vantung a Pasian na minthangsak ding le kote nangawn mite nong muh tak ciangin, ka lai hite Jesu nungzui lo maw cih zah dongdong, Pasian nangmah hoihna na pawlpi mi a neu pen vanglian pen tungah omsak inla, ka zak uh thute lutang sungah ciamteh bek tham loin, Ka lungtang sungah khaici bangin hong pung hong palsak. Nisim ka nuntakna ah nang ding ka nuamte i sak ka i tim ding ding uh. Kha Siangtho Pasian in na kammal a za khempeuh thupha ka piaksak in la, na minthan nadingin thupha hong sak ngiat ta in. Tua ciangin zong siapa inn lamah zuan kik ding, pai ding, ka zat ding uh mawtawte ahi zongin a vanleng tuan ding khempeuh zong thupha hong piaksak ngiat in la. Cidam lungdam takin ah maban mailam kum tampi na ngah dingin a sem zo ding cidamna thahatna le Topa nangmah huhnate na tapa tungah hong tunsak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko in thu ngenin na khut sungah kong i kiap i ui bangin Topa Pasian. Amen. Okay.